Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami. Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. Renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, Doa pagi yang biasa dilaksanakan dalam gereja digantikan dengan doa pagi online melalui aplikasi. Seperti tertulis pada kitab Yosua, tetapi aku dan seisi rumahku kami akan beribadah kepada Tuhan. Dilaksanakan setiap hari Sabtu pagi pukul 5.30 sampai 6.30 WIB. Jangan lupa untuk ajak anggota keluarga ya. Informasi lebih lanjut dapat mengunjungi website HKBP Rawamangun di www.hkbprawamangun.id. Sampai jumpa di doa pagi. Tuhan Yesus memberkati. renungan harian Ikutlah Aku yang dikelola oleh HKBP Rawamangun kini bisa diakses di website HKBP Rawamangun untuk renungan di hari yang sama maupun renungan di hari-hari berikutnya. Renungan Ikutlah Aku juga kami kirimkan ke gadget Anda setiap hari melalui WA atau Telegram. Selain media digital, renungan harian Ikutlah Aku juga diterbitkan dalam edisi cetak. Semua ini bisa Anda dapatkan gratis dengan menghubungi kami melalui website HKBP Rawamangun atau DM langsung ke Instagram kami di HKBP_Rawamangun. Jangan lupa kunjungi ikutlahku.hkbprawamangun.id. Jadi, yuk baca firman Tuhan setiap hari. Tuhan Yesus memberkati. Sebelum memulai ibadah, mohon untuk dapat memperhatikan himbauan beribadah. Pilihlah ruangan yang hening agar Anda fokus.
Shalom. Horas madite sude. Naeng tamulai ma ibadah ta. Ima ibadah pesta parningotan ari hana naik ni tuata Yesus. Alani martang yang nahoho mahita. Huria nahina nolong ni tuata Yesus Kristus. Gok las ni rohado salut halak Kristen sadarion. Maka lason pesta parningotan ari hana naik ni tuata Yesus tu banua gijang. Hana naik ni Tuhan Yesus patoguihon pakirimonta tu Kristus. Paboa dang portibion ujung ni perdalani akka na porsia di ibana. Alai surgo hasonangan nido. Alani takas do hati dakonota ali Yesus Kristus matama puji-puji asangapan roh disalini hana naik ni Tuhatta Yesus pahoton rohata doi asa toktong margogo di bagasan pakiruman pabuana sot ditadiko Yesus akaruasna mangadopi hamaulon lumobi ma pandemi COVID-10 sia. Alani di bagasan unduk dohot serep ni roha tapahibul ma rohata marparsaurot tutuhata Yesus ulu balang nagogoi marende mahita di buku ende nomor 57 ayat sada di dot ayat 2 di ayat 2 jonjong mahita. Arni anak na Tuhan Yesus Kristus dot goarni ton di perbadia na tumo palangit dot tanoon. Amen. Songonondo di dok tuatai baheno kudos sogot namonangi rap dot audul dihabasaki songon ahu namonangi jala hudul rap dot damang dihabasanai. Haleluya. Haleluya.
Martang yang mahita. Ale Tuhan di bata parguguna satu dosan. Sai pargugoi mahami mangkaporsiai anak muna sasadai si panguluhami. Nama naik tu surgo asa huparohan hami roha banua gijang marhite hite anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tangihon hamu ma patik ni debata di pesta parningotan ari hana naik ni tuata Yesus sadarion. Iman tersurat di Rom 12 ayat 10 sada. Unang mas sumurut ringgas ni rohamuna partondina girgir mahamu oleh hamu ma Tuhani. Atong rap mangidogogo mahita tu tuhata laho mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata saya pargogoi mahami mangulahan nahom bartu patikmi. Amin. Tato poti madosata tuadopan ni dibata martangiang mahita. Ale Tuhan dibata manami para siroha na sumurung na pungudo hami di jolo martangiang tuho. Dada mangasaun hati goran nami na mangasaun asi ni roham na godangido. Sayang. Nunga manaek hotu banua gijang gabe raja ni akkaraja asatu ho pamusatan ni pakirimon nami alai si patado tartai trohan nami mambahen akana di portibion gabe pamusatan ni pakirimon nami dang satia hami tuho di sudetik dohot namasa
Saya sungguli marwanami, asamu baroha dohot pangalahonami, alani Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami, si pangulu hami. Amin. Baga-baga ni debata taringat tu hasasan ni dosata. Songonondo hatani Tuhan Jahuba. Unang homa biar ayahudo siluluhon ho. Nunga polahu joguarmu. Ahudo nampunaho. Hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Hatani debata turpuk di pesta parningotan ari hana naik ni Tuhata Yesus sadarion. Ima nani enet sian Efesus sada ayat 15:1-20. Tajahama marsikap soring. Efesus sada 15 ayat 20. 15:1-20. Asa ahau dung hubege nang porsea hamu di Tuhan Yesus jala holong rohamuna disalut akan abadia. Anggiat dilehon debatani Tuhata Yesus Kristus ama ni hasangaponi Tuhamu tondi hapistaran do tanggukapon mananda ibana. Asa ditadahamu nang hagogok ni gogona na sumurungi na tuhita. Akan aporsiasian pakorhon ni hagogoon na marmuliai. Tugijang ni nasa rajon dohot huaso, nang hagogoon dohot hamuliaon, nang tugijang ni nasa guarna tarhatahon, dada holan di hasianganon, dohot do di narusugut. Ido pamatangna namanggohi ibana, asaghon na susde di bagasan salutna. Ima sahatna, martua doakana tumangihon hatani dibata jalan nang payotsa. Amin. Oh
taha tidakon maha porsiatai, songo nahi tadakon ni dongata saha porsia di sandok portibion, rap mahita mandok. Ahu porsia di debata Jahoba, ido ama parguguna sotudusan, nanto mompa langit do tanon. Ahu porsia di Yesus Kristus, anak ni debata Jahoba nasasadai, ima mati mungguhan ni si Maria, naga bega-bea siat tondi porbadia, andorang soha bubuhon. Ido tuata na tumahon na bernit di panguman ni silatus. Namate tarpajal do ibana diau piana silang. Na tuat tu banua turu dung titanom. Na mulak mangolu di hari patoluhon. Nama naik tu surgo lau hutul tu siamun di bata Jahoba. Amanai pargogona satu dosani. Di sima ibana paima mulak sogo tu tanon. Manguhumi alak na mangulu dohot namate. Au porsia di tondi porbadia, jaladong sada huria nabadia, huria hatopani alak Kristen akan nabadia, dohot diasa sene dosa, dohot dihatain namandok, mulak mangulu do sogot daging ni halak naung mate, dohot dihanguluan nasora sudah. Amin. Marende mahita, sian buku ende nomor 580 sada, ayat sada sangat ni Jahoba. Damini debata na sumurung sian saluhut na roha, ima na mangara mutia ka ate-ate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Horas ma dihita saluhut na damang do dainang na madohoti parmingguon manang ibadah di minggu parningotan hari hananaik ni Tuhata Yesus Kristus, baik nadong di tonga-tonga ni bagas joroon, songoni nang di tonga-tonga ni bagas tabi. Hata ni debata, dihita ima na tersurat di buku Lukas bidu 24 ayat 44 sahat rodi 50 tulu. Hujahon hami mas yanon songonon mahatana didok disi. Jadi nina iba nama madok nasida, onma akahataku nahu hatahon tuhamu ujurap dopeau dohot amu, ikon jupang do saluhut nanatar surat taringot tuau dipatik nisi Musa, diaka panurirangi nang di buku pesalmen. Jadi dibuahai marohana sida asa dia tusi natar surati. Dungini nama madok nasida, songonido tar suratian manaon na porsuk Kristusi, jala hehe sian namate di hari patuluhon. Jala barita honoton ma marhite-hite gowarna hamu bauni roha,
mangalap hasesa ani dosa, tu sude aka bangso, mamuka sian huta Jerusalem. Hamudo maka tidak kosa. Jala suruh kuma songgop tuhamu na pinarbaga-baga ni damang, alai mian mahamu di hutaon, paima disolukon hamu hagogoon nasian gijang. Jadi ditogihon ibana manasida ruar tukan Betania, dungi di paherbang ma tanganna mamasu-masu nasida. Jadi namasu-masu nasida ibana, seirang ma ibana sian nasida, jala tarhiddat tu gijang. Dungi di soba nasida ma ibana, jala mulak tu huta Jerusalem, marlas ni roha situtu. Jadi toktong mana sida dijoroi mamuji-muji debata ima sahatna. Punguan na hinaholongan di bagasan Kristus Yesus, sadarion didokon halak Kristendo bahwa ini merupakan hari kemenangan. Laos sadarion rap pita dohot akadongata paruga mona asing, tong nasida madok nasida pesadarion merayakan hari kemenangan. Wingot odope terjadi kesamaan merayakan parningotan hari hananaik ni Tuhan Yesus dengan mereka yang merayakan hari kemenangan Idul Fitri. Tutu molo adong sada ari nabui rap merayakan hari kemenangan, ikotarida manian disi rasa sukacita. Laos molo nasida bui mandok mohon maaf lahir dan batin, alai anggo hita dison laos tadokma tarpuji madebata, disaluhut pabahenanna, ala marhite-hite nanaek ibana tu banua gijang, gabe adong inganatta di banua gijang napi naradi ni debata diaka na porsea. Sasitong na rentetan dari peristiwa kenaikan Tuhan Yesus tu banua gijang, dang bui hita makalupahon rentetan mulai sian perjalanan Via Dolorosa, penderitaan yang dialami Tuhan Yesus, haheonna hananakokna dungi paimahon turunnya Roh Kudus, bahwa ini satu rangkaian yang sebenarnya tidak bisa dipisahkan, tetapi melalui setiap rangkaian-rangkaian naung tadalanon manang yang sudah kita rayakan, itu akan mengingatkan kita amang, bahwa sebelum Yesus nakok tu banua gijang, maka dia harus mengalami penderitaan. Dung mengalami si taonon ibana, maka apa yang dikatakan di bagasan buku ni si Musa, dohok buku ni pesalmen, hehe ma ibana di hari patuluhon. Suku-sukun yang sasitong nadang pantas suku-sukunon kupasahat Tuhamu, alana di minggu jam onom somalna namar minggu akan nama tua do. Dangi, walaupun mungkin ada 1, 2, 5 orang atau 10 orang yang masih muda, tetapi survei membuktikan, survei membuktikan, jam 6 pagi itu rata-rata yang beribadah itu adalah aka nama tua, orang yang sudah lanjut usia. Gak tahu apakah memang seperti itu siklus yang ditentukan di HKBP Rawamangun, tetapi kebanyakan kami melihat jalabui do huapil hami inganan hudulan muna. Isan mahudul amata.
sianu di sama inata dot akan asing. Jalabui do binereng ise do na parjulur ro. Hafal. Karena apa? Karena memang sudah seperti itu. Kesehariannya atau dalam ibadah yang kita lakukan di pukul 6 seperti itu gitu. Mungkin karena COVID saja suasana bangku ini berbeda. Tetapi kalau tidak COVID sudah binoto. Nah dia majol mana? Baik dietong masih yang jolo on nomor bangku sekian ma amang ihudul. Pitor ni dokor do tua kapadita songoni. Molo tadahodo amatan ni sianu. Nah uboto molo hudul ibana di parmingguon jam on ikut hudul doi di bangku nomor sekian bareson. Pas. Yalah. Terus doi. Suku-suku na naing kupasa tuhamu nak penong matu hamu amang inang. Ado tujuan ni Tuhan Yesus. Wasa pola ikon manaik ibana tuban wa ginjang. Boleh tidak peristiwa keselamatan yang dibawa oleh Tuhan Yesus mulai sian perjalanan Via Dolorosa sahat tuhaheona dan berhenti hanya kepada kebangkitannya dan tidak ikut serta kepada kenaikannya. Kenapa harus ada kenaikan? Manang buasa pola masa di Huriat HKBP membahen sada ibadah, sada parmingguon seperti itu, memperingati hari kenaikan Tuhan Yesus, jala selalu jatuh tepat di hari Kamis, dakia muba. Sian mulai nama doho di sekolah minggu au, selalu jatuh di hari Kamis. Dan hari kematian yaitu selalu jatuh di hari Jumat. Hari kebangkitannya selalu jatuh di hari Minggu. Walaupun mungkin tanggalnya dan bulannya bisa saja bergeser, tapi itu selalu jatuh di hari Kamis. Karena memang sudah hitung-hitungan tahun kalender gerejawi. Pada hari yang ketiga bahwa Yesus itu akan bangkit. Dungi 40 hari maliling na ibana rap dohot aka sisianna, dohot aka halak na asing dengan tujuan mempersiapkan nasida. Laho melanjutkan estafet pelayanan yang memang harus tetap dan harus tetap berjalan bagi para murid setelah kenaikannya ke surga. Lapatanna laos dison ma dipatuduhon tuhita bahwa si tong benar adanya, bahwa berita tentang Via Dolorosa, berita tentang penyaliban Tuhan, berita tentang kebangkitannya dan berita tentang kenaikannya itu menjadi satu fakta sejarah yang membuktikan itu benar adanya. Benar adanya. Bolo tadok nakanin au porseya di Yesus Kristus. Di bagian au porseya di Yesus Kristus ada fakta yang menunjuk bahwa itu benar adanya. Manaon napursuk, menderita dalam pemerintahan. Mati, bangkit, turun ke dalam kerajaan maut, naik ke surga. Itu fakta sejarah yang gak bisa kita tolak. Molo halak mandok bahwa itu bukan Yesus yang disalibkan, bahwa itu bukan Yesus yang bangkit. Dan ada juga yang mengatakan bahwa itu bukan Yesus yang naik ke surga, tapi ternyata itu fakta sejarah yang tidak bisa dibuang. Kenapa dia harus naik? Mangaradi inganan tuaka na porsea. Alai laos di paingot do di hatani debata. Rodo ibana muse. Padua halihon.
Dan itulah yang sampai saat ini dipahima-hima akan porseai. Jadi rangkaiannya sudah hampir tuntas seperti itu. Cuman kita nggak tahu tuntasnya apa, segaris inikah, segaris inikah, segaris inikah, karena kedatangan Kristus yang kedua kali ngadung nama botosa. Tapi rangkaian itu sudah hampir tuntas. Bahwa ketika Yesus naik ke surga, manaik ibana tu banua gijang laho paradihun inganan dia kana porsea. Porsea doa muama ginang adong inganat tadi banua gijang. Amin. Iya. Makanya huruk nangkanin sasitong nadang pantas suku-suku non Tuhamu. Alana molong ama tua ngagajang umur nga ubanon obuk songon obukku nga mulai roy juluon warnana botar. Tujuan hidupnya adalah hanya ke situ. Ngatu sih pikiran. Tapi sepanjang rambut itu masih hitam semuanya, belum pernah dicat. Jarang dojol mama mikirhon, manang memikiri banua gijang. Dipikiri bana do mangaluli ngulu-ngulu si ganup ari, dipikiri bana do pature-ture hona kayana konna, dipikiri bana do akalai bolonunga mulai ro obu na botari, mulai ma moru ma otik kesibukan nai. Mulai ma ibuka bibel, mulai ma lam solhot ibana martangiang, mulai ma dong ande puji-pujian anggotikin naposo kan, lagu-lagu naposo do kan. Jala kenaika Tuhan Yesus tu banua gijang. Laos disima diperlengkapi ibana hita asa gabe sitidangi hatani debata. Menjadi saksi Kristus ima topik parminggota manang ibadata sadarion. Menjadi saksi Kristus. Songonido tar suratian manau na pursu Kristusi jala hehe sian namate diari patoluhon jala baritahon notton mamar hite guwarna hamu boni roha mangalap hasesa ani dosa tu sude aka bangso mamuka sian huta Jerusalem. Kalau kita para rasul Yerusalem, kemudian dikatakan lagi di tempat yang lain, aduh inang, didok. Samaria seperti itu, Judea, Samaria, dan sampai ke ujung bumi. Nasida memulai pemberitaan Injil dimulai San Yerusalem. Dung naik ibana tu banua ginjang sampai pada akhirnya mereka menunggu hasa sahur tondi porbadia baru penasida borhat ma tu sadok liat ni portibion sahat ma tu luat tatano batak. Boy dota bayak ko namang mulai sian Yerusalem nasida alai boy sahat tu Indonesia. Dada Holland tu dia, alai saat tu tano Batak. Ulau ni sedoi, ulau ni de Batak. Bahwa apa yang tersurat, apa yang tertulis di bagasan buku Nabadia bahwa ikor rarat barita naulii jala didok kamu do maka tidak kosa seperti itu. Bahwa tugas itu sudah dilaksanakan. Dan sampai sekarang itu masih dilaksanakan ala boha. Aidang ro dope Tuhan Yesus badua halihon. Bahwa pemerintahan Injil akan berhenti kalau Yesus sudah datang padua halihon. Baru stop. Karena nggak ada lagi yang bisa kita lakukan. Molo nunga roi bana padua halihon. Alanima hudok nakanin cuman waktunya kita nggak mengetahui.
Apakah garis pendek segini atau garis panjang segini? Menunggu 1 hari lagi kah atau ribuan tahun lagi atau ratusan tahun lagi? Alai tugas ta mulai dibaritahon hananakko ni Tuhan Yesus. Tugas kita adalah memberitakan firman Tuhan. Olanon menjadi saksi Kristus itu bukan hal yang mudah. Karena ada banyak penolakan yang terjadi. Dada holan tu halak penolakan ini manang dilakukan oleh orang lain. Tetapi juga dalam keluarga kita sendiri pun kita bisa ditolak. Dia mabukti nahudok menjadi saksi Kristus itu dalam keluarga bisa ditolak. Molo adong tolu yanak kota sada lapungna. 2 hidupnya memang benar. Seperti apa yang dikatakan oleh firman Tuhan. Berjalan sesuai dengan apa yang dikatakan oleh firman Allah. Alain nasada lapung naon. Molo dirok. Amang molo dungu ho martanya. Martangi yang. Saya adu martangi yang. Ya loro. Jahatong bibeli. Son hitara pudul manjaha hita hatani di bata sebelum modum hita. Amu majusi akan abadiyai katanya. Adong do tahena songoni? Udah orang mama kajalah sama bapak kajalah yang di situ di atas di meja itu membaca firman Tuhan, masih ada kerjaanku sama temanku ya. Bye. Si bata maleleng hati-hati, naik tangis, dot akan asing. Ketika kita memberitakan firman Tuhan menjadi saksi Kristus, mulo najolo hamu sekolah di baritok kamu do waktu akayana komuna manang tupaho pumuna manginang najolo opung marsikolah songonodo. Ama halus na tiki zaman yopung doi zaman nami dak songoni be. Bapakku peheya do di barita tua songoni. Madala pat do tiki sikola da say boto ho. Ai mahalan ipogus ni opung muna jolo. So na ari ka bapak dang pogus ngago dang hepeng dia pekkuasa dang mardala patau. Dok. Apa maksudna asa belajar do mandiri. Asa diai do bahwa hidup itu susah, jangan membuang-buang duit dengan sembarangan, tapi seperti itulah jawaban. Sebenarnya itu juga pemberitaan Injil. Tidak harus mengatakan Kristus itu sudah menebus engkau, Kristus itu sudah mengampuni dosamu, Kristus itu sudah memberikan keselamatan bagimu. Cara hidup seseorang itu pun sebenarnya gambaran dari menjadi saksi Kristus. Hidup bain hudok nakanin menjadi saksi Kristus memiliki satu persiapan yang benar-benar harus benar-benar siap supaya ditiki memaritahon barita nauli menjadi saksi Kristus kita dan itolak halak kita. Nang penunga di dok hatan di debata ditiki laho membaritahon barita nauli barita hasitongan di debata barita holong ni rohani Tuhani lama meyak konuluna pedang adong inganan. Untuk meletakkan kepalanya pun tidak ada. Alai nunga gabi tugas tahu nama inang. Dimulai doi sian Yerusalem. Gambaran dari keluarga kecil, gereja kecil kita keluarga. Molo nunga borhat kita sian keluarga, maka kita akan berhasil memberitakan Injil sampai ke seluruh dunia. Hana naik ni Tuhata Yesus Kristus tu banua gijang, laho paradihon inganan dia kana porsea, los iman agabi semangat di kita, kuulahon matugas panggilan sebagai saksi ni debata,
baik dalam karakter hidup sehari-hari, baik dari perbuatan sehari-hari, baik melalui secara apa yang dikatakan oleh firman Yesus adalah anak Allah yang lahir dari Roh Kudus seperti itu, menjadi juru selamat, mengalami penderitaan seperti itu, tetapi bangkit pada hari ketiga, manaik tuban wagijang seperti itu, menjadi penginjil dot akana asing. Leta ingat mak, kadang-kadang godang dohala medok dang merparbui jamitana. Laiku mulak mahita Tuhan debata. Tugas kita hanyalah sebagai saksi Kristus. Allah yang ku parjadina di debatado. Menyampaikan kabar baik, menyampaikan kebenaran firman Tuhan, menyampaikan tentang keselamatan, tetapi yang go parjadina di debatado. Ido bahin ido apostol Paulus adong do namana Barnabori, adong do nama nuan, ala yang go parjadina di debatado. Sotung sumurut gogomuna, sotung sumurut pemberitaan barita nauli molo dak pitor tada pot parbueni parbaritaon nauli. Karena masing-masing sudah akan ditetapkan oleh Allah. Mulak mahita tutur buk jamita minggu salpu. Orang yang mengaku percaya kepada Kristus itu adalah lahir dari Allah. Jadi molo nunga di hati dakon ibana porsea ibana tu Kristus ima halak nong tubuh sian debata laus ima parbueni jamita napina sahatta tu salut halak nadong di humalia. Jadi sotung sumurut amang. Dang marlapatan. Kuleho pe podak dang muba. Kulehon pe wejangan dadong lakso di bege. Lakso ditangihon. Dang diulahon, jangankan mendengar, melakukan pun gak mau. Jangankan melakukan, mendengar pun gak mau. Sotung sumur tamu. Karena semua orang terpanggil menjadi Kristus, menjadi saksi Kristus, memiliki mental yang kuat, memiliki persiapan yang matang, dot akan nasi alai ingot anggo parjadina di debatado. Anggo parjadina di debatado. Lahomahamu tuliat portibion ninna Yesus Kristus Tuhani. Bukan di nomor 3 teh. Nang pe molo lama tua la amang boy do pe mangedioni kan. Jadi molo di etna tabuan. Jadi molo setiap adong pernah bisa padita selalu di dedehoni. Lapatana so tung kudul-udul hoisi borhato laho itu tugasmu. Bisa kali di Palu ya. Iya, kita nyanyiin ya. Iya. Di slide bisa ditampilkan? Tujuh 29.
dimulai dari keluarga masing-masing. Dimulai dari diri sendiri, tu yanakon tu pahopu, dungi borhat matu luar ingot. Buasa ikon marlas di roha, buasa ikon ma barita nauli asa marlas di roha malangit nang dohot hajang-hajangi. Jadi semua alam ciptaan Tuhan ketika mereka sudah mendengarkan barita nauli marlas di roha nasida. Tidak hanya manusia tetapi semua alam ciptaan Tuhan. Laos didokdo di ayat 2 de lao marpargugu ya kana porseya di sudena partikianina hatop saimu baubai. Sekalipun dunia berubah, molotabere memang berubah do dunia dengan segala karakter dan tingkah lakunya, dengan segala salut akan masa talumo bitabereng sonari di tonga-tonga ni portibion. Bui do hita mamarita ambarita no di tonga-tonga ni pandemikon. Ketika orang sudah mulai lesu berjalan, menunduk kepalanya, ketika mereka lagi tidak kuat menghadapi segala sesuatu, tapi kata lagu ini, lau mampargugu ya kana porsiai. Ketika barita nauli disampaikan, maka itu akan menjadi kekuatan baginya. Menjadi kekuatan. Dunia bisa berubah-ubah. Alai yang gohata ni debata. Kot doi. Kolong ni rohani Tuhani hot doi. Ndak pe masa pandemi kot do holong ni Tuhani. Hot do adong disi barita haluaon. Menjadi saksi Kristus adalah tugas yang sudah secara permanen, saya katakan menjadi tugas secara permanen yang harus dilakukan oleh orang yang percaya. Tarlumubi halak nau maka tidakon Yesus do Tuhan anak di debata, ia mengakui Yesus sebagai Mesias dan Juru Selamat. Tugas ta mamaritahon barita naulii. Gabe sitidangi hatani debata. Amin martanyang mahita. Moliate mali Tuhan di pasaharoan nami tuadu panuna bariai. Nunga marsaringar khatam mali Tuhan. Laho mambahen posni roha di hami. Doh mangalihun gogo di hami. Asa gabe sitidangi hatani debata hami. Menjadi saksi Kristus. Dengan peristiwa penyaliban, kebangkitan, kenaikan Tuhan Yesus ke surga. Salam martabat Tuhan bilangan ya kana percaya. Muluh baritahon hami barita nauli lam tambah malas di rohani akan atinopam. Laos tongoni tambah lam margugus saluhut jolma madalani akararini ngoluna. Lam tambah pemujian tu debata. Jalan lam tambah pengakuan dan kesaksian hidup orang yang percaya. Alani perlengkapi mahami marhiti to dimi. Asabui hami borhat patol hason barita nauli. Tuliat ni portibion. Alai jumulo mali Tuhan. Uhamonakon hami mah. Khatamna badiai. Di tonga-tonga ni bagas nami ganup. Asa marhiti-hiti salut na igabe sitidangi na mangulu nami. Tu saluhut halak na dong dihumal yang nami. Saya pasu-pasu mahami ali Tuhan. Tarlumobi di nalako mangadupi yakana masa di tonga-tonga ni portibion. Ala ni pandemi COVID-19 sia. Naso haruhu boto hami adiga no sae. Tetapi Tuhan telah memberikan ini harus terjadi di tengah-tengah ni portibion. Tarlumu biali Tuhan di tengah-tengah bangsa doh negara nami. Ale sotung gabe mandili hami Tuhan. Sotung moruha person nami namar Tuhan. Sotung gale hami laho mandalian ni akaran ni ngolu nami. Ale marhiti peristiwa pandemi COVID-19 siaon. Lam kupas solot hami madiri nami tuho.
lam ringgas mahami manjo gowarmu marhiti-hiti tangyang dohok mamuji pasangapon gowarmu nabadiai. Asa disaluhut akan nama saon Tuhan, gabi widahami maha mulyamu, bahwa sebenarnya tidak ada rancangan Tuhan yang mendatangkan malapetaka sekalipun pandemi COVID-19 ini sudah memakan korban yang cukup banyak. Pasdorohanami bahwa Tuhan pun akan memperlengkapi kami dengan memberkati setiap lumbung-lumbung padi kami, sehingga tidak ada satu orang pun dari akan porsia Tuhan oleh Tuhan nahurangan alani salut akan nama sahun, termasuk kuriam HKBP Rawamangun. Pasdorohanami ali Tuhan songoni nang akai anak nami yang masih terus belajar secara online, secara daring, bahwa mereka pun tidak akan kekurangan hikmat dan kecerdasan. Tetapi dengan apa yang terjadi ini mereka akan semakin mandiri dan tetap mengejar ilmu pengetahuan dengan cara-cara yang berbeda yang sebenarnya Tuhan hadirkan untuk boleh menambah pengetahuan mereka. Hupasat hamima Tuhan, tangi yang namion, marhiti-hiti Kristus Yesus, martanya kami Tuhan. Amin. Marede hita hutita papungo pelian. Nungama naik Yesus Kristus tu habangsana di surga, habangsana tu mibo sian aka suru-suruan.
Alani tu ibana ma pakirimota, jala porsea mahita tu ibana disude tiki dohot namasa. Ai anggo holan di tano ondo hita makirim di Kristusi, hita majol mana dumango. Ta ulahon ma parsuroni Tuhan Yesus, margurasa marohata mamaritahon barita nauli tu portibion, marhite gulmit ningoluta, ay taboto do urupan nito di perbadia do hita, patulusun lomo ni rohani tuhata. Tatangnya koma peleata martangiang mahita. Ale debata amanamina di banua gijang hodo harorwani saluhu silolehon nadinggan doho nasa uli basa nama liutus hupasat hami ma sian nanilohmi tu hami pelian nami tuho say jalo may gabe uap na husus di julum pasupas menjelar ramoti asa uparasyang hami pelianon pati bulhon harajomo di tonga-tonga ni huriam doho di portibion buhay marohanami marhiti-hiti todim asalam hutada hami godang ni silolomi tu hami asalam gir-gir hami madok moliate tuho marhiti-hiti Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan Yesus Kristus nama naik tu banua gijang na hudul di sia muni debata. Hasanga pondot hamulion madihoro di saliling nililingna. Nama lasiro hado hami nuaing ala naung monakko. Jala di pabangkit debata ho gabir raja di atas ni saluhut. Halongangan do sude dalanmu. Ai di patuturu ho di rim tuturu ni saluhut. Alai gabe tumimbo ho sian sasude jala maruli gowar asa lopit saluhut ulu ni tot laho marsoba tuho jala ganup pamangan marhato poton hodo Tuhan moliate marohanami tuho ala nong diukap ho dalan tu banua gijang gabe situa ni malim ho na mangudihon hami tu debata sahi pasu-pasu mahuriam na maringanan dope di hasyang anon pai mamarpungu hami tu labungmu sahi pasaut ma bagabagam tu aka suru-suruanmu manang tu aka naposom lehon tu nasida sahala dohor hagogo onsian banua gijang asa marmulia gowarmu di portibion saya jari ma aka partohonan di huriam asa khobar tu lo meneroham aka aturan pamikcangon doho panogunoguon nani aturhon nasida di huriami say gonggomi jala paretai mahuriam di tano batakon asalam rarat jala monang huriami lehon hapistaran sian banua gijang to aka iduk nami to aka padita guru doho to aka situa asal lamaraturan huriam di tanoon saya pajongjong harajomu di bagasan rohan nami asa mahiras ni roha kami mangoloi doho mangyutoko pahot marohan nami tuho asa huatidakon hami mangulu manang mate pehami hodo Tuhan nami
Sai paian makatam dohot dame di huriami asa huing utami dada hasianganon ingananami alai di banua gijang du lambung mido sai ramoti ma na manggonggumi hami dohot raja dohot suruan na pinabangkitna lehon tu nasida hapistaran sian banua gijang dohot uduk ni roha asa dohot nasida manguloi paretam pasu-pasu masalu parpunguan ni halak Kristen sai homa dongan nasida cupang marpungu di gereja di persikolaan nakpe di bagas nabe sai lam lokangi sian hami dosa dohok sude na pasoraton hami di hasyanganon asala malungun hami paimahon harorom mangalap hami tulabung ni amai amin. Alia manamnya di banua gijang sai pinarbadia magowarmu sai Roma harajomu sai saut malumu ni roham di banua tongaon songon na di banua gijang lehon matu hami sadarion hanguluan siapari sesama dosa nami songon panisan nami di dosa ni dongan na mardosa tu hami unang hami togihot tu pangujunan palua mahami sian pangago. Mulak mahamu di bagasan dame jolo hamu ma pasu-pasu sian Tuhan di bata. Di pasu-pasu di ramoti Tuhan di bata maho. Di sodakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala asima rohana midaho. Di dopakon Tuhan di bata ma bohina tuho jala di pasaorhon madamena tutudim. Amin. Horas madamang dodainang selamat hari kemenangan, hari hanana ini Tuhata Yesus Kristus lupa dua gijang toktong mahita makirim, jala hehe mahita memberita hon barita nauli. Tuhan memberkati.